ndikufuna ndikutsimikizireni kuti palibe chachilendo chimene a DPP administration abwere nacho pokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inatenga mioyo 9 of our beloved sons and daughters of this great nation, kuphatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Mizimu yawo ipitirire kusa mu mtendere mpaka tsiku limene tikakumane pansi pa mpando wa chisomo cha Ambuye Mulungu. Musayiwale kuti DPP is good at coming up with the propaganda to divert people's attention on its failure to deliver on the September 16 general elections campaign promises that ushered it into government. A DPP akamati ndi system chimozi chimene DPP amatha kukwanirisa ndi kupusisa Malawi kubwera ndi nkhani cholinga Amalawi ayiwale kulephera kwawo a DPP kutumikira dziko lino mokhuzana ndi malonjezano aboza amene ankauza Malawi nthawi ya kampeni ya September general elections. Malonjezo amene Amalawi anapusisidwa nawo ndi kuwasankha a DPP m'malo mwa MCP. Lero Amalawi akunka nadandaula. Sidathenso ndi zaka, sidathenso ndi chaka, sinatero 6 months, tidakali within 2 months ya ulamuliro wa DPP. Amalawi ambakali kudandaula kutsogolo tili ndi zaka zina 4 ndi miyezi ina 8 koma Malawi akudandaula. Sayiwale Malawi kuti boma la Malawi osati tu MCP koma boma lidapempha international aviation companies ndi ma experts kuphatikizapo company imene inapanga ndege imene inagwa ya Malawi Defense Force kuti iwowo aone chidapangisa kuti ndege igwe ndi chani, nanga pa tsiku kunali bwanji, nanga kuti ndegeyo inyamuke chidachitika nchiyani. In other words, they were given investigative scope ya madera atatu: technical, weather and operational investigative report. Anthu amene akunja kuphatikizapo amene anapanga ndegeyo, anthu amene amaziwa kufufuza ndege zikagwa, anabwera ndi report imene aliyense Malawi anayiona. Koma a Thomas Didimu amdziko lino la Malawi mosogozedwa ndi chipani cha DPP komanso UTM anawumirizabe boma la Malawi kuti report yakunja isiti kuimva, mukhaliso ndi commission of inquiry ina. Ndipo boma osati tu MCP koma boma la Malawi lidavomera, anabweraso ndi commission of inquiry ina which comprised of sons and daughters of highest respect, integrity and reputation in the land. The commission of inquiry was headed by a respected high court judge. Commission of inquiry imene inakazikidwa ndi boma inabweranso ndi kafukufuku wake amene sanali wosiyana kwenikweni ndi kafukufuku amene anapereka international aviation experts and experts who are conversant with investigations ya plane crash mdziko lino lapansi. Sidasiyani maripoti yawo. Komabe DPP and UTM led opposition Thomas Didimu deliberately never accepted both reports. A DPP ndi a UTM ndi onse osusa sanavomerebe maripoti onse awiri, ndipo cholinga chake sichidali chinayi. The reasons of not accepting both plane crash investigative reports were simple. A DPP ndi UTM amafuna kugwirisira ntchito ngozi ya ndege ija nthawi ya kampeni kuti apusisa Malawi kuti aloweso mboma. Panalibe cholinga china chimene anakanena ripoti imeneyi. Anayigwirisa ntchito ripoti ija, anagwirisa ntchito kugwa kwa ndege ngati chida cha kampeni choona mizira ya Malawi kuti MCP idapha Chilima, inapha anthu aja 8. Popeza dziko lino limakonda kwambiri kukhulupirira maboza, munthu ona choonadi, onena choonadi samamkhulupirira. Amalawi ena adakhulupirira maboza amene a DPP yankauza, ndipo adasankha DPP kuti loweso mboma. Ineyo Honorable Kenneth Chitatata Nkwambanandi Katolitori Msonda Village Edman Katolitori luganiza kuti it is therefore unconstitutional, undemocratic, uncivilized and a waste of public resources
for DPP administration to conduct another planned crash report. Akufuna yani asogolera DPP ngati simukwadziwa akungofuna njira yobera ndalama, akufuna njira yobera misonkho ya Malawi kuzera Malawansi for popanga conduct kafufu kamene ndalama zimatuluka. DPP tu anali kuzuwa economical analibe kaliponse, adachakachika anthuwa anali ndi ngongole zakatapira pana kuyesesa kuba kubakula ndi kupakula kupanga quick cash danga likapezeka. Pano danga lina limene alipeza kuti apange ndalama zansangasanga ndi kukhalaso kuti apange establish report ina ya ndege imene idagwa, sikuti kubweraso zina zosiyana ndi zimene era adachita. After all, international aviation experts anthu amene amadziwa ndithu kupanga investigation ndege ikagwa angakhale opusa DPP ndi angakhale anzeru anapangapo za aviation DPP. Si pabweranso china chosiyana ndi bwereze DPP akungofuna njira yobera ndalama, akufuna njira yobera misonkho ya Malawi kuzera Malawansi. Fakamafufuza ndalama za boma zimatuluka ndibwereze DPP watu msaone choncho anali kuzuwa economically analibe kalikonse, adachakachika twanzathu anali ndi ngongole, ali ndi ngongole zakatapira, ndipo pano kuyesesa kuba kubakula kupakula kupanga ndalama yansangasanga danga likapezeka. Pano apezaso danga lina loti apange ndalama yansangasanga kuzera mu zimene akufuna kukhazikisa kuti kafukufuku. Komanso nene zoona, it is inhuman to continue traumatizing the families that lost their loved ones in the plane crash accident by conducting such fake politically motivated plane crash report. Tinene ndikusowa umuntu kuti zingwatozabe wapangisabe kuti abale mabanja amene anataya okondedwa wawo tizikhalabe tikuwatocha tikuwatonza maganizo pomabwera ndi mafake politically motivated plane crash commission of inquiry. Sibwino anthu anataya abale awo, anataya mabanja awo, anataya anthu ofunikira mabanja mwawo. Tiyeni apase mwayi mabanja awo kuti Mulungu apitirize kumatonthoza pamene akupirabe chitsogolo, kusiyana ndi kumafuna kuwazunza kuwapanga tocha maganizo naganiza kuti pabwera china cha chilendo pamene tikudziwa kuti palibe chachina chimene chitabwere. Umene uso munthu. Ndipo ndineneva kuti ineyo ngati Malawi nanenso tundi ndi constitutional and democratic opinion kukambapo pa maganizo anga pa investigative report ya plane crash ya fake imene DPP afuna kuti akhazikise. Ena muthasobwera ndi maganizo anga tili mu ufulu wa matipati imene kuyankhula maganizo ndi constitutional democratic komanso birthright. Mukatero kapena ndikatero sindikuti ndaphwanya malamulo ayi. Ndinanenso ndapereka maganizo amenewa ngati Ken Chitatata, Kwamba Nandi, Katolitoli, Msonda, Atsogo, Uncle Kemso, Village Headman Katolitoli. Sinapereka maganizo ngati wachiwiri kwa wachiwiri wachipani cholamula cha DPP na cha MCP woyankhulira ayi. Koma ndapereka ngati Malawi ubadwa somaso pano Mkhristu Mlaliki komanso wandale. Ziko. Happy and prosperous New Year. 2026 is the year of divine connection.